Nou zwenn ankor enn fwa pour bann nouvel sports, byenveni. Lekip segonder Rivière Anglaise, Aston Villa, in met lafen avek parkour san okenn defet pour lekip Plaisance Liverpool. Sa i dan konpetisyon Premier League pour bann zanfan segonder. Ozordi, Rivière Anglaise i bat Plaisance 1 gol lo 0. Ti'n ekspekte annan prezantasyon lakoup, vi ki Plaisance in deza fini konman sanpyon, me sa pa ti ganny fer akoz sa rankont ti fini avek dezord total. Sete ver lafen sa rankont, kaptenn Plaisance, Dion Affi, deside al lo solo, la i sey pase devan Chaled Nicette ki tap dan dir, me pa fini, Kern Adam i met li ater. Apre sa, keksoz pa ti zoli ditou ver lafen finisyon sa rankont. Pourtan, le de lekip ti'n antre dan sa rankont avek en lespri kamaradri e la linite ti enteresan pour vwar, parski sete de zenn lekip, sirman bann zenn zwer, bann lespwar pour foutbol Sesel. Pour Plaisance Liverpool, zot tit Premier League bann lekol segonder ti'n fini avek zot, parski deza zot ti'n annan 20 pwen. Zot ti anvi reste san okenn defet dan sa lig. Donk, en premye 35 minit boner danze ti annan ase sorti kot sa lekip an rouz, se zot ki dominan. Zot esey lager tou pour zot kapab trouv sa gol kont Rivière Anglaise. La, fodre dir sa letan Gaël Woodcock dan gol Rivière Anglaise ti pe met zot o defi. La bann keksoz ki Plaisance ti pe vin avek, tou ti ganny met anba kontrol. Ti annan en latmosfer gou dan sa rankont, ti neseser lafason ki bann siporter ti pe apiy zot de lekip, sa ti byen. E ver 18yenm minit danze, sete Rivière Anglaise ki la pran pa enportan, se zot ki kas lakle menm. Kaptenn Riano Denis, li fer sir ki donn son lekip sa gol merite. La, zot premye lesey, me zot fer lesansyel, la ti'n ariv 1-0, ki ti osi skor premye 35 minit zwe. Dan dezyenm lanmwatye, Rivière Anglaise ti ankor krwar ki zot ti pou kapab al rod ankor en gol, sirtou met zot byen dan sa rankont. Plaisance osi ti pe pouse menm, zot pa ti pe les nanryen pase, zot ti pe zwe a ker sa lekip, me ozordi ti pe senpleman pa zot zour. Plaisance ti pe rod tou fason pour ganny sa gol, me Rivière Anglaise ti'n bloke partou. Dan 63yenm minit, lo en zwe back pass, la ti en fot lo lapar lekip Plaisance, me apre keksoz ti al mal, e la refri Dayo Landry ti fer marse son kart rouz pour Javis Ladouce. Plaisance ti pou bezwen fini sa rankont avek 10 zwer. Match ti pe normal, selman Plaisance napa disiplin. Mwan, mon kontan ozordi mon'n gannyen sa match, ki napa okenn tim ki'n bat li, nou, nou'n fer li, nou'n met moral anler, nou tou ansanm, nou'n fer zefor, nou'n bat li ozordi, nou tre kontan. Move keksoz, me parski ekspekte sa pa arive, nou ti pe vin ek en bon win, nou al avek lakoup kot lekol, sa i fini en pe pli byen ki sa. E an vi sa lensidan ki'n arive ozordi apre match Plaisance e Rivière Anglaise, Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir kondann sa lensidan ki'n arive ozordi kot sa match Premier League pour bann lekol segonder ki ti pe zwe Stad Popiler. Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir i fer resorti ki regretab ki bann adilt ki sipoze donn legzanp e pli responsab in osi enplike dan dezord kot sa match. Dan en kominike, sa minister in dir ki bann aksyon parey kot bann levennman sportif pa pou ganny tolere. Minister in dir ki pou travay pros avek bann partener pour asire ki bann lensidan dan bann venue sportif i pa ganny repete. E bann lezot rezilta dan kad Premier League interskoler, i annan Independent School Manchester United ki fer viktwar 2 lo 1 kont Pointe Larue Everton. Anse Boileau West Ham i bat Beau Vallon Chelsea 2 lo 0, e Perseverance Arsenal i ranport son match 8 lo 0 kont Belonie Manchester City, tandis ki Anse Royale Leicester City e Mont Fleury Tottenham Hotspurs i kit lo skor 2 lo 2. Lo kote foutbol Premier League Sesel pour bann lekip lo Mahé, match ki'n zwe ozordi, Red Star Defence Forces i fer viktwar 1 lo 0 kont Saint Louis. E zisteman, touzour match Premier League, yer Real Maldives in fer zot premye viktwar dan Premier League Sesel. Yer zot ti skor de fwa kont Pointe Larue Bazar Brothers, ki fer ki sa lekip i rankontre de defet dan otan match. E pour Real Maldives, zot aprezan met zot regar pour fini parmi bann favori. Tou le de lekip ti'n konnet defet dan zot dernyen rankont Premier League Sesel. Me se ti sa lekip an blan ki pran par enportan, ti'n pran Real Maldives selman 4 minit lo en ze gran boul byen kontrole par José Rafinha. Byen ater, pa ti pou donn keeper Gérard Tirant okenn sans. La sa lekip ki baze Anse Etoile ti'n ouver skor 1 lo 0. Tou zwe ti pe vin kot sa lekip an blan ki baze Anse Etoile, e dan 31yenm minit zwe, lo en zoli zwe par Rafinha, i antre byen dan kare, la de zwer Bazar Brothers i met li ater dan kare penalti pour refri Yosset i sinyal penalti. San dout, en dezyenm gol pour sa lekip an blan ti'n preski dir asire, me atakan lekip nasyonal Rafinha pa pou fer byen devan keeper Tirant, me Real Maldives i kantmenm tenir son dominasyon, la ti reste 1-0, me bon parad sorti kot keeper Tirant, ki fer alafen 45 minit zwe, sel gol Rafinha ki fer en diferans, la i reste 1 gol lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, bann zwer lantrener Don Anakora ti reste sa meyer lekip, la dan sa lot 45 minit zwe, me aksyon dan sa 45 minit zwe ti en pti pe rar, boul ti for dan milye laplenn, devan gol pa ti tro zoli ditou, e dan 65yenm minit zwe, zoli 1-2 Darren Payet, apre Rafinha ki pli tar bat keeper Tirant en dezyenm fwa dan sa rankont, son dezyenm gol personnel, dezyenm pour son lekip Real Maldives. La, sa lekip ti byen an kontrol sa rankont. En Bazar Brothers bloke preski dir partou, pa kapab sorti anba presyon. Konman santi ki mannyer douler Premier League i ete, zot dezyenm defet konsekitiv la pour sa lekip Bazar Brothers, e Real Maldives i zot premye viktwar dan de rankont. Dabor, nou remersi Bondye pour sa viktwar, akoz sa premye game ki nou'n zwe, vi ki nou'n perdi, manman ti kapab dekouraze. Nou'n ale dan changing room, nou'n koz ek zot. Sa i foutbol, retournen al train, nou annan ankor game pour nou zwe, e se sa ki nou'n vin fer ozordi. Nou pran en viktwar, ti kapab plis, me selman nou satisfe sa ki nou'n gannyen. Kwa, viktwar pou kontinyen koumsa? Wi, definitivman, nou pral train pli dir ankor, akoz nou konnen bann lezot game la, i vin pli tough ankor, zour an zour. Vi ki ou pe fer viktwar, tim pe get ou, zot pou vin anpese zot osi. Nou osi nou bezwen train pli dir pour nou kontinyen fer viktwar tou. Performans Georges li menm dezapwente, akoz dan premye divizyon, napa leskiz sa. Ou premye, ou 45, ou perdi 1-0, dezyenm 45, ou perdi 1-0. Savedir i montre ou lavi dan premye divizyon pa pou fasil. Selman lo kote pour nou pa dezapwente, nou la deza mont premye divizyon, nou rod en kou fason koman nou pou rezoud nou problenm. Se sa nou bezwen retourn lo laplenn ankor, train hard pour nou kapab ganny rezilta. Akoz premye divizyon pa fasil, en. Pour perdi pwen koman, ou merit atrap sa bann dimoun ki devan ou. Ou'n perdi ozordi. Selman nou defet, bezwen aksepte, ou retourn ankor lo laplenn, ou train koman en lekip, nou retourn ankor kapab fer pli byen. E Aksyon Sport i kontinyen sa wikenn, nou vwar en pti pe ki bann levennman sport ki pou annan isi Sesel. Dan foutbol, dan Premier League, demen 2 er, La Digue Anse Réunion kont Light Star dan rankont Premier League. Touzour aksyon Premier League, 3 er, sa fwa si Stade Amitié Praslin, Côte d'Or kont La Passe. E 4 er, touzour dan foutbol Premier League, Saint-Michel pou zwenn Foresters, sa i pou kot Stade Linité, sa rankont pou osi lo Radio Foot. Dan beach soccer, demen 3 er 30, Equator kont Marine Maintenance, sa rankont pou kot Beach Arena. 4 er 45, touzour konpetisyon beach soccer, One Stone pou zwenn klib Stormy Taka. E 6 er, touzour dan konpetisyon beach soccer, aksyon i reste kot Beach Soccer Arena, Au Cap, nouvo veni pou zwenn Sorry. Dan basketball, Lakoup Land Marine i antre dan staz semifinal, 2 er, Victoria Gymnasium, Anse Etoile kont Praslin Boys, aksyon dezyenm divizyon. 3 er 30, aksyon fanm, Mont Fleuri kont Hot Shot. 4 er 30, zonm premye divizyon, touzour semifinal Lakoup Land Marine, PLS Hawks pou zwenn Baya, aksyon i reste touzour kot Victoria Gymnasium. Pou en miting tre enportan pour tou bann zenn atlet Bel Ombre, osi bann ki ti a kontan kontribye anver devlopman spor dan distrik Bel Ombre, 3 er demen, sa miting pou kot sant kominoter Bel Ombre. Donk, ou prezans i kapab fer en diferans dan devlopman spor Bel Ombre. Zisteman, sa ti nou dernyen size pour Nouvel Spor pour ozordi. Mersi pour swiv, gard randevou avek lekip spor pour bann lezot aktyalite spor.